Nochkur von Hanns Glückstein. Hot mer im Urlaub sich gepflegt, die Nerve sin in Fett gelegt, kee Sorg, keen Kummer em mehr nickelt, un s Gnick in Polschter is gewickelt, dann kummt mer vor sich grad wie en Dieb un s regt sich laut de Schaffenstrieb. Doch eh mer in die Arbeitsflut Kopp vor sich widder sterze dut, macht mer noch alle Urlaubsträm e klenni Nochkur noch deheem. Do dut so manchi Fred em winke. 2 Stund lang dut mer Kaffee trinke, mer schneid vergniecht sei Bretcher uf, schmiert fingerdick de Butter druf un latzt sich bei de Morgefeier an Worscht un hart gekochte Eier. Als Mittagesse-Vorbereitung liest mer fidel die Morgezeitung, kann luschtig mit sich selwer lache, braucht ach kee dummes Sprich se mache, braucht net in feiner Form, in netter, sein Quatsch se mache als vum Wetter, vun Hitz, vun Kält, vun Sunn un Rehe, vun nei entdeckte Ausflugswege. Kee Komplimentche werd geplärrt, dass es em beinoh üwwel werd. Beim Mittagesse mit Behage, do sitzt mer ohne Rock un Krage, do geht's dann zu so recht leger. Kee Bitteschön, kee Danke sehr. Do werd de Teller voll als gehaufelt un dichtig s Esse nunnergschaufelt. Noch Wisseduft un Tanneluft. Do steert's zwar, wann e Auto pufft. Drum zieht mer sich in stillem Glick ins hinnerscht Eckel als zurick un macht geduldig wie e Schäfche e stunnelanges Mittagsschläfche. Keen Mensch steert em in seinre Ruh, keen Olwer batscht die Deere zu un uf'm Gange werd net gequasselt, kee Stuweglock verdrießlich rasselt, kee Zimmermädel newedra stummt's Wäschlawor am Wäschtisch a un keen verrickte Kurgascht-Gimpel peift stunnelang e Lied wie en Simpel. Un reibt mer sich die Aache aus, noch dere lange Mittagspaus, dann dut mer durch die Wohnung depple, dut schwer die Mamme als veräpple, dut Zigarr raache, lese, schreiwe un voller Fred die Finger reiwe, dut kruschte, rame wie versesse un freet sich schun ufs Owendesse. Un kreizfidel vun A bis Z, do schluppt mer dann ins eegne Bett. Ich sag jo, ohne je zu prahle, des Bett is gar net zu bezahle. Wer bschreibt die Getterluscht un Fred, den Hehepunkt, die Seligkeit, wann als de Mensch, vum Glick umhegt, sich owends ins eegene Bett neilegt? Stellen eich die Sach mol ordentlich vor. Mer drickt behaglich sich ufs Ohr, kuscht tief sich in die Kisse nei un schloft wie en alte Waschbär ei. Kurzum, trotz schäner Summerfrisch, trotz guter Luft, gedecktem Tisch, trotz Singe, Jodle, Wald un Danze, e Nochkur bleibt die Kron vum Ganze.